Ia, le taeao manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua tavai. Tatou alafai mai i faguga lelei i lenei taeao lona alofa. Faatalofa atu tavai aemaise le faafogafoga a si o tatou atunuu. Tafaifia o le Kelope. Ia malo le soifua. Foliage ma lenei taeao fou. Tatou taufai faamalo, malo foi faafetai lau Afioga i le Konesula le faaavanoa mai o le taimi mo ta polokalame lenei foi taeao fou a faafofoga le atunuu. Se i ta amata muamua le tulaga lea e i ai nai vaega po o tagata o le tatou atunuu e o atu faapea e fai a latou a palota foi e vave mafai ona fai i le Ofisa o le Konesula. Ia, ou te iloa vaega ia ua leva tele ona ta faamalamalamaina mai le tele o vaiaso ua mavae. E le mafai ona fai se resitala i inei, e le mafai se palota i inei. Ia, ae lelei foi le faafofoga mai o le atunuu o avatu pea se saunoaga mai lau Afioga i le Konesula. Ah. Ioe, faafetai lava tavai i lea tulaga. O lo o i ai lava nai, aemaise lava nai tamā ma tinā matutua o lo o o atu e fia malamalama i le mea lea o le pre-polling. Le palota lea Muamua fai. E fai ae le i oo i le aso o le palota tele. Ia, lea e vave fai aemaise lava nai tagata foi e fia malaga ese mai Samoa, totogia e malaga mai i atunuu e mamao, ia ma nai tamā ma tinā matutua e le lava le malosi e tu ai le laina i le aso tonu o le palota. O le mea lea e faamalulu atu ai i si o tatou atunuu tavai, e le mafai ona faia i le tatou ofisa i Magele, ona o tulaga lava o Tulafono pei ona i ai nei, ua le pasia le Tulafono lea na tou palota atu ai nei. Ia, o le tulaga la lea e tatau lava ona e alu i o i le tatou ofisa autu i Mulinuu, ia, o i ina e faatumu ai le form ma lau talosaga e mafai ai ona e vave fai lau palota. O le mea la lea i e o lo o autovaa atu i le tatou ofisa, e le mafai ona fai i le tatou ofisa ona o lalo o le Tulafono e le i pasia le Tulafono le mafai ona tatou palota atu i ai. Ia pei o se faamalamalamaga tavai, ae o le tulaga lava lea e i ai, ia o nai e foi ua uma ona resitala i Samoa, ia e toe malaga lava i Samoa e toe fai ai le palota. Ia ma tulaga i le pre-polling lea o le vave fai o lau palota, ia pe a ia vave taliu mai. Mo e fai mai tulaga ia tavai. Ia lelei le atunuu ma le faafofoga mai ona ua avatu le saunoaga a le Afioga i le Konesula se i faamanino nai vaega ia. Lona uiga tau ona amata atu nei, ia aua ne i toe oo i o lau Afioga i le Konesula ma lou faamoemoe e mafai ona fai sau palota ona ua avatu le tali sao a lau Afioga i le Mata. Ia, o le tulaga lena a tavai. Ia, o lea ua uma ua tapuni le lola o le faiga palota. Ia, koe o le resitala o sui faatu la e fai nei. I se vagana se sui faatu i nei, ia, ona vave alu lea e tu lona igoa i totonu o le sui tauva. Ia. Ia, a o le tulaga ia o le tatou palota lea e vave fai, le pre-polling. Ia, i la e tatau ona e oo i Samoa. Ioe, ua vaai atu tavai ua naunau lava isi e. E ko ia na oo mai le palota se i maua po o ai le Malo e tauaveina si o tatou atunuu. Ia o le a le afaina tatou e le o toe mamao o le faaiuga o le masina fou ia Aokuso. Ia. Se i talatalanoa leaga o le tele o ta polokalame o lo o fai lava ma afea ifo ia le toatele o nai le mamalu foi o le atunuu o lo o omai i galuega faavaitaimi foi lea. O lea tau avatu lau tala foi lea aemaise saunoaga a lau Afioga i le Konesula. Ou te iloa pau lava lea o le scheme ia po o le auala saogalemu ma mautinoa e guarantee galuega, maua tupe, fesoasoani mo nai aiga, o lalo i vaega lea seasonal workers. Leaga o lea ua maua nei, o lipoti ia i isi tagata ia e fai mea le amiotonu ma le taufaavalea mo tatou tagata. Na aumai lea o tagata foi lea mo fake visas ma faigaluega nei, ma sue ai a latou tupe, ae leai se lumanai mo nai aiga, e le o se mea lelei lea. So, o le uiga o le tala foi lele, saogalemu lava le vaega o lea e aumai e le Malo tagata faigaluega faavaitaimi nei. Ia, faafetai lava Tavai i lea tulaga. O le upu foi lele e lelei lava togafiti ae le umi. Malie. Ma o tulaga aloaia i le aumaia o tatou tagata i galuega faavaitaimi, o lo o uia auala uma faava o Malo i le va lea o Niu Sila ma le tatou vaega lea e vaaia ia galuega faavaitaimi. O tulaga aloaia lena e tusa ai ma le Tulafono. A o isi tulaga ia ua aliali mai, ia manatua tavai po o le a auala faasolitulafono e atagia ai si o tatou atunuu ma tauvalea ai si o tatou atunuu. Malie lava. I nisi foi o faia nisi auala faaalatua ina ia aumai ai ia ni tagata foi ia faafaigaluega i inei faavaitaimi. Ia, e le gata ina na maua ai le latou penefiti, ia ae afaina ai nai tagata e malaga mai. Ia lea la ua afaina i le Tulafono, ia o tulaga lena, a o lo o i ai lava tulaga aloaia o lo o faagasolo ai ia le talosaga, ia o nai o tatou tagata e fia malaga mai i galuega faavaitaimi. Ia ae tatalo atu i si o tatou atunuu, o ai lava o fia malaga mai, ia i galuega ia, ia e tatau ona uia ala aloaia o le talosaga i tatou Malo, ia ma le Matagaluega o lo o feagai ma lea tulaga, ia ona uia lea auala faaletulafono, ia e puipuia ai foi pe a malaga mai i inei, e le gata i le Malo o Niu Sila o le tatou Malo i Samoa. Ia a peitai o le faiga o nisi auala faaalatua, ia e atagia ai si o tatou atunuu, aemaise le faaaogaina o nai o tatou tagata i tulaga foi ia faasolitulafono e aumai e faafaigaluega i inei i Niu Sila. Ioe, e pei lava o se tuualalo lava lena Tavai i le ta polokalame ia uia auala faatulafono ia e puipui ai tatou mai tulaga ia pei ua aliali mai nisi o ua latou faia lea tulaga faasolitulafono. Malo, malo faafetai. Maua o lea ua amata foi ona toatele nai o tatou tagata Samoa e malaga i Samoa. Ou te iloa po ua fai si malulu tele, a o nisi foi la ua plan mamao lava e o e manaia le mafanafana o Samoa, ia ma faatalitali le taimi o le palota i le masina fou. O nai vaega tele na ta faamanatu foi lele, o le mea lea o le exemption stamp. Mo latou o lea e i ai la tusi folau Niu Sila, o la e mafai ona o ai one way. Ia faatoa fai lava lea o le booking foi i Samoa i le taimi e toe foi mai ai pe a tua manuia mai ia le sui la e alu e palota i ai. Ia, e moni lava Tavai. Ia, pei ona ta tuualalo ma faamanatu i si o tatou atunuu, ia, e o lo o, aemaise lenei vaitaimi o le malulu nai o tatou matua ua citizen Niu Sila, ia o lo o fia malaga mafanafana o si o tatou atunuu i Samoa. Ia aemaise ia le faiga palota, ia o lo o avanoa. Ma o lo o toatele le tatou atunuu o lo o afifio atu i le ofisa, ia ma talosaga le exemption stamp lea, e mafai ai ona malaga i le one way, ia ma alu ia mo asiasiga i nai aiga, ia ma le tapena mo le palota. Ia a maea, ia toe totogi lou, pe a maua foi lau pension i inei, ia totogi ai lau one way e toe foi mai ai. Ia, aua e pei lava ona ta talanoa ai Tavai, o nei mea o palota, ia a faaletonu lata sui ua le malo, ia pau lava le mea o le fia mou mai. Totogi loa le pasese oso le vaalele, ia aemaise o sui faatutu la e o nei. Ia. Ia, i tulaga ia o aga masani lava ia mo mea o faiga palota. Malilie. Ia, a o le mea taua, ia lea la a oo le aso o le faiga palota, ia po o le fea i ai le finagalo o le tatou atunuu i e o le a taitaia le tatou Malo. Ia e tusa ai ma le tuualalo pea e faamanatu i si o tatou atunuu, taugofie lou alu i Samoa pe a faapea e te alu ma e tafao ai i Samoa, le gata i asiasiga, ia a o le faiga palota, le one way ticket. O le exemption la e fai i le tatou ofisa i lau tusi folau Niu Sila, ia ona e vaevae lava lea e toe taliu mai ai pe a talafeagai ma mautu lau tonu e fai. Ia pei o tulaga ia, faafetai foi i le faamanatu pea e lau susuga aemaise le tatou polokalame. Malo, malo faafetai. Lata faaiu i le faaaogaina o le tatou fale Samoa, o lea e tele na ta talanoa foi o lo o maua pea avanoa mo i latou e faaaogaina. Ae ou te iloa e i ai foi nai aiaiga o le faaaogaina o le fale foi lele, aua e faapena uma lava so o se vaega foi e faaaogaina e tatou. O le vaaia lelei, tausi lelei ma vaai lelei ia faamamaina tulaga uma pe a uma ona faaaogaina foi lele, e lelei foi le nofo uta o le atunuu i ia vaega Afamata. Ia, faafetai e Tavai ua e faamanatu mai le tulaga lea. Ne i te i ua i ai le agaga foi lea a tatou, faapea o le fale a tatou. Ala. Ia, Ona o atu lea fuafua faapea e faaaoga fua le fale. Ae i ai, manatua tavai o le fale, e i ai le au faamama e tagata foi ia e o atu e fufulu le fale ma tapena le fale pe a uma se, Oh, okay. se faamoemoe. Yeah. Ia, o le ala lea o le fai o le bond, ina ia faaitiitia ai le tupe e ave e totogi ai tagata ia. Yeah. Pe a faapea maea lau le tou faamoemoe, ia ona tapena lelei lea e outou. E le gata ina taugofie ai mo le tatou Malo i le totogiina o konekarate nei le vaaia le fale Samoa, ia ae toe maua atu ai lau bond. Yeah, yeah. Ia o tulaga lea e lapatai atu ai, ia ma tulaga i le vaaia lelei o le meatotino i si o tatou atunuu. O le ala lea o le tau o le i ai o le totogi o le fale Samoa. Yeah. Ona e uma loa le faamoemoe, ia o le tiute la o le au o le au konekarate lea e vaaia le fale, ia le toe o atu toe siaki lelei ma toe faamama ma tulaga faapena. Ia ona o le aseta faapelepele i si o tatou Malo, ia aua le faaaogaina. O le tulaga foi o le totogi, Yeah. ia e o atu lava matou feiloai, ia ma fetuutuunai ia tulaga faapena, aemaise lava ia ia faamoemoe foi na o se 2 itula e faaaoga ai i feiloaiga i aiga ma tulaga faapena. A o le weekend la ia tavai, e tele lava na vave puke tagata. All right. O lona uiga e i ai sou faamoemoe e tatau ona e vave susu mai e fai lau bookings. Ona o le fale e tele lava na faaaoga e weekend i bookings a le tatou atunuu. Ia, a o le tulaga lena faafetai i le faamanatu mai, ia i le tulaga lea i le vaaia lelei o le tatou fale Samoa. Ia, o ae fetuutuunai ai i tulaga faapena. Yeah. A o le mea na e faamalamalama i le o le ala lena o le fai o le totogi tavai, Yeah. ona e i ai le konekarate latou te vaaia le fale e faamama, ia mautinoa ona faamama e outou toe faafoi atu le tou bond. Ia, ae e le mafai ona tuua le konekarate lea mo le faamamaina lelei o le fale i lona tulaga matagofie. Malo, malo faafetai tele, ua manino le tele o nai vaega ia mo ta lau fofogaina foi o le atunuu i lenei taeao fou, ae la ta faatofa, ia, na o le faamanatu lava foi ia tuualalo foi i le atunuu se i alolofa ane, tatou galulue faatasi ina ia manuia lava le tamaoaiga o Samoa mo a taeao, o le mea lelei tele lea mo le tatou atunuu. A. Ioe tavai, e lagona le agaga faafetai i si o tatou atunuu i le silasila e ave lava le faamuamua i oloa foi ma fua faaeleeleaga i si o tatou atunuu o lo o aumaia mai i Samoa, i talo, ia aemaise tulaga o mea taulima ma tulaga faapena. Na foi e aumai mo mea o le esi faa-frozen mai ma tulaga faapena, ia o le niu mo le vaisalo. Ia, e tatalo atu ai i si o tatou atunuu, tatou galulue faatasi, tatou sao, ia e fesoasoani i le tatou atunuu. Ae le gata foi i lea mea taulima i le elei, ia ua i ai faleoloa e maua ai le elei a si o tatou atunuu i inei i Niu Sila. Ia ae faafetai tele lava i si o tatou atunuu e tusa ai ma le latou sao taua mo tulaga ia e tavai. Malie lava. Ia, lelei, faafetai tele mo le polokalame lelei taeao, lau Afioga Hamata. Ia, manuia foi ia faiva o lenei aso Lulu. Ia, faafetai tele tavai ma le tatou leitio. Ia, o le a foi se faafogafoga mai a si o tatou atunuu, ia malu ave i fale se tala foi ua taulaulu i le faafofoga. Ae manuia tele lenei aso tavai. Faafetai tele. Ia, feagai ma tiute ma faiva, aemaise foi si o tatou atunuu i feagai ma galuega. Faasoifua ia. Ia, soifua ia. Le Afioga i le Konesula o le Malo Samoa i Niu Sila nei, le Afioga Afemata.